1082-нчи гьадис. Бу да намазгъа байлавлу. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Биринчи къыямат гюн гьисап-суал этилежек зат оьзюню бары да амалларындан, бу дюньяда яшагъан аз заты боламы адамны, этген иши гьар тюрлю. Биринчи сагъа гётерилеген вопрос намазынг деп айтажакъ дей. Гьисап этилеген. فإن صلحت, шо адамны намазы, валлагь, яхшы болса, ай, вакътисинде къылгъан, гьалал кюйде къылгъан, таза кюйде къылгъан, فقد أفلح وأنجح. Шо адам талайлы бола ва къутула дей. То есть шунча намаз уллу зат, яшавда гюнагьлары кёп затынг болуп болса да, ну, итог сагъа билме зат бар, сагъа всё равно къутулмакъ болажакъ шо намазынг яхшы өтсе. Ай, мундан мурат, я адам терс ойлашып ярамай бу ерде. Намазларын, бары да намазларын вовремя къылып, тюз кюйде къылып, сюйген затын да этип, урлап, къыйнап адамланы. Англаймысан? Ва Пайхаммар айтды чы, талайлы бола шо адам ва къутулажакъ деп айтгъан. Гьа, мен къутулажакъман по-любому деп ойлашма ярай. Имамлар айта, намазларындан къутулагъан адам, о бириси гюнагьланы этмежек дей. Намазларындан шунча къутулагъан кюйде, намазларын арив мекенли этген адам, о бириси гюнагьлары ону болмажакъ батылагъан кюйде. О адам дюньяда айып, яман, бек эсин жыйып, тавбасын этип, тюз юрюме Аллагьу Таала огъар насип этежек. Амма о бириси гюнагьлар бар, сюйген затын да этип, мен намаз этип къутуламан деген, о намазларын этип болмажакъ деген. О намазлары да дюньяда тюзелмежек. Итог, ахырда намазлары онда да оьтмежек. Гертиден де о намазларын заманында къылагъан адам, тюз кюйде къылагъан адам, огъар гёре къалгъан затлары да намаз рагьат зат. Бир гюн тюгюл чю, бир йыл тюгюл, оьмюрюнг белсенип намазланы тюз кюйде, заманында, вакътисинде къылып юрютмек рагьат зат. Шолай белсенип бары да намазланы юрютеген адам къалгъан затланы да юрютежек, шексиз. وإن فسدت, эгер шо гьисап болгъан заманда намазлары бузукъ болуп, бек булгъаланчыкъ болуп намазлары шолай табулса, гьисап-суал этегенде, فقد خاب وخسر. Шо адам оьтдюрежек, бек кютюрде болажакъ деди. Ай, намазларын билмейген адам шу дюньяда. Сен гёрсет, намазларын ярты къылагъан адамны оразасы мекенли болур. Намазларын къылмайгъан адам, сен гёрсет, закатын да берип, ол башгъа гьажгъа да барып. Ёкъ. Намазлары бузулса, къалгъан затлары да бузулур. Амма беш де намаз заманында къылагъан адам, бары да вакътисинде этеген адам, муна къалгъан затлары да яхшы. فإن انتقص من فريضته شيئا. Нечик де оьзюню борч затларындан бир заты кем болса дей. Гьали биз билдик чи, бусурман болгъан сонг, иман шагьадат салгъан сонг, оразанг бар, борч ораза, борч закат бар, гьаж бар. Шу Аллагьу Таала борч этген затлар яшавда сен, кёп бусурмангъа о беш де затдан къайры дагъы да борч болгъан затлар кёп затлар бар. Пайхаммар алайгьиссалам айта, шу борч этген затлардан биревню бир-бир затлары кем болуп, ярты-ярты болуп, аз-маз болса, кемчиликлери, Аллагьу Таала айтар дей, гьисап-суал этилген заманда: انظروا هل لعبدي من تطوع. Къарагъыз, мени шу къулумну бармы айрыча этген сюннет яхшы затлары бармы деп айтар дей. Садагъасы, гьар бир яхшы заты, адамны сююндюрген. فيكمل منها ما انتقص من الفريضة. Гёресен, борч затдан къайры зат этген затларынг бар буса, ондан къутулма герексен чи. Шу намазны барысы, шу намазны толтурма къарай. Шу намазынг кем болса деди чи, башгъа борч болгъан затларынг да, шоланы толтурма сюннет затлардан алажакъ дей. Шолар толса, камил болуп, ثم يكون سائر أعماله على هذا. Шу намазын толтура бир башлап, биринчи бир фундамент йимик, гёресен чи. Адамны бар этген яхшы затлары башгъа затларына къарай шу намазын толтурмакъ учун. Намаз толгъан сонг, сонг бириси борч затларына гире. Сонг оразасы. Оразасы борч, артыкъ буса, оразасын толтурма къарай, не заты бар экен деп. Шулай гьарисин толтура, толтура туруп, толтурма заты бар буса, женнетге гирежек. Ёкъ буса, гьисабын Аллагьу Таала оьзю этежек. О саялы бу чакъыра бизин бусурман адамланы бу гьадис болгъан чагъы, мен борчум этемен чи деп турмай, болагъан яхшы зикрулар этип, дуалар этип, салават салып, жума намазгъа барагъан адамны бугюн жыйгъан эм яхшы мажлислеге барып, гьар затдан, къайдан зат бар буса, савдюгерге чыкъгъан адам базаргъа баргъанда, гьа, бир затны аламан деп барып, шонда алып геле алмай чы. Онда барып, багь, бу затны багьасы бизде мунчакъы чы. Багь, мунда багьасы бизде мунчакъы чы деп, гьар затгъа къарап, къарап, шо нечакъы бола буса, шо баргъан ерден гьар тюрлю затны алып къайтма айлана, шо оьзюню байлыгъын артдырмакъ учун. Шону йимик шу дюньягъа гелген сонг, Аллагь борч этген затлар булан янгыз къала къалмай, дагъы да, дагъы да гьар затны алсанг, бир ерде бир зат оьтдюрген затынг болуп къалса да, толтурма зат болур. Гёресен, муна шу гьадис шогъар бизин чакъыра. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин, яхшы амаллар булан борч затларыбызны безендирсин. Дагъы Аллагьу Таала хаталарыбыздан, гюнагьларыбыздан Аллагьу Таала тавба этип, тюзлеп, Аллагь рази болгъан кюйде юрюмеге насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. بارك الله فيكم والحمد لله رب العالمين.